у вёску приехала наставница не из российской глубинки, и она сказала: дети, я не понимаю по-белорусски, и все. И по-российску почали викладати. Вкладають страх і вкладають ненависть до власної батьківщини. То, що не зробив русский штик, зробить русский поп і русская школа. Вітаємо вас, це «Безвіз», програму, у якій ми без цензури та без кордонів обговорюємо важливі для наших країн теми. Вітав Цівчик. І Тетяна Іванська, господарство. Дякую, що нас глядите. Дякую, що усе ровно застаєтеся активними у коментарях, пишете лайки, ставите уподобання на Белсат Лайв. Це так само важно для того, каб розповсюджувати інформацію. Коли для вас це безпечно, то працягвайте, калі ласка, робіть. Вось ми увогуле говоримо, калі про безвіз, ми часто описуємо процеси, які формували нас. Так, формували белорусов, формували українців. Негативно так само впливали, тому що ми кажемо про пераадольванне расійскай акупацыі, савецкай акупацыі. Вось. І мы ўжо адной частане калісьці гаварылі пра уласна працэс адукацыі ў нашых краінах, цэнтралізаваны працэс, як это адбывалася на дзяржаўным узроўні, не пра прыватныя школы. Аднак гаспадарства жыццё прыносіць новыя і новыя апдейты і ў горшы бок, калі кажам про Білорусь. Ну, власне, якщо говорити про Україну, у нас, звичайно, найбільші корективи в процес освіти, в процес навчання вносить, звичайно, що війна. Ми також, справді, ми говорили про тему освіти, але щоразу щось нове додається. Зараз у нас діти, як вчилися часом у бомбосховищах, так і вчаться, так, і дуже часто там протягом дня вони сидять в бомбосховищах. Трішечки у нас зараз додаються нові предмети, власне, про це також поговоримо. Загалом система ніби не змінилася, про ось цю реформу ми теж поговоримо, але щось нове завжди є. Українці і маленькі українці вимушені так само ховатися в бомбосховищах, ось як Тетяна розповідає. Я сам, коли був у Києві, у Тетяни в гостях, то пам'ятаю, ось як Тетяна мілася поїхати, наприклад, забрати своїх дітей так, з бомбосховища у школі. Це все вельми складно. Коли ж кажемо про Білорусь, то господарство у нас, на жаль, усілаўляецца такая формула з 19 стагоддзя, якую акупанты навесілі, што тое, што не зрабіў рускі штык, зробіць рускі поп і руская школа. Вось пра тое, як школа ў Беларусі ўсё больш становіцца руская школа і вышэйшая школа, універсітэт, давайте паглядзім мой сюжэт. Адразу пасля прыходу да ўлады былы дырэктар Саўгасу распачаў нахабную русіфікацыю. Гэтак у 1994 годзе больш за 80% першакласнікаў у Менску навучаліся па-беларуску. Паводле даступных звестак з 2019 года у сталіцы на роднай мове вучыліся ўжо менш за 3% школьнікаў. А ў абласных цэнтрах, увага, няма ніводнай беларускамоўнай школы. А кто эти ребята? Это наша агентбригада. Самые лучшие пионеры нашей дружины. Затое ў кожнай школе ёсць піянерская арганізацыя, а таксама Беларускі рэспубліканскі саюз моладзі. Афіцыйна спадкаемца ленінскага камсамолу, які ў народзе празвалі лукамолам. Что объяснила вам, дети? Либо вы граждане Республики Беларусь, либо вы свой патриотический долг должны выполнить или нет. По всем статьям, по всем проверкам пойти из-за вас. У БРСМ прымусова заганяюць дзясяткі тысячаў непаўналетніх. Настаўнікі застрашваюць, што без сяброўства ў арганізацыі дзіця нікуды не паступіць пасля школы. А часам і ўвогуле запісваюць вучняў у БРСМ для справаздачнасці без іх згоды. І чым далей, тым страшней, бо пасля 2020-го пайшоў татальны наступ на школы прыватныя, нелаяльных рэжыму настаўнікаў звальняюць, а па дзяржаўных установах ходзяць міліцыянты. Непаўналетніх затрымліваюць перад іх сябрамі. Таму адказнасць на бацьках, якія маюць засцерагчы дзяцей ад акупацыйнай прапаганды і дакладна тлумачыць. Далёка не ўсё, што гавораць у школе, праўда. З верасня ж для навучэнцаў 10 класаў увядуць новы курс «Гісторыя Беларусі ў кантэксце сусветнай гісторыі». Паводле віціяватай фармулёўкі ад Міністэрства адукацыі не зусім зразумела, ці гэта будзе дадатковы прадмет, ці фактычна гісторыю Беларусі ўключаць у сусветную. Але рашэнне агучылі пасля заявы амбасадара Расіі ў Менску Барыса Грызлова. Маўляў, у Беларусі інакш ставяцца да гісторыі СССР і Расійскай імперыі, а цяпер
падручнікі гісторыі будуць агульнымі з Расеяй. Што датычыць вышэйшай адукацыі, у Беларусі дагэтуль няма універсітэту, дзе выкладалі б цалкам па-беларуску. За праяўленне нелаяльнасці рэжым звальняе выкладчыкаў і выключае студэнтаў. Але гэтага мала. Цяпер у беларускім дзяржаўным універсітэце ствараюць адмысловыя камісіі на кожным факультэце БДУ. Паводле былой выкладчыцы універсітэту Розы Турарбекавай, цяпер кожны дэкан і ўсе сябры камісіі будуць несці адказнасць за гэтак званых экстрэмістаў. А камісія зробіцца ўвасабленнем, цытата, кругавой парукі, даносаў ды іншага мярзоцця. Былая выкладчыца БДУ звяртае ўвагу. Следчы камітэт ужо запатрабаваў, каб універсітэт заплаціў штраф за 155 чалавек, якія рабілі ахвяраванні, каб дапамагчы рэпрэсаваным беларусам. Вітавт, чесно кажучи, це сюжет не про освіту, це сюжет про те, як ламають людей, які мали б цю освіту викладати, які мали б вкладати щось хороше і світле в голови, а вкладають фактично стукачества, вкладають страх і вкладають ненависть до власної батьківщини. В мене стосовно предметів ще питання. От ти кажеш, що історія Білорусі переходить у всесвітню історію. Знаєш, тут можна було би пожартувати, що Білорусь настільки велика, що справді вона є частиною всесвітньої історії, але ми ж розуміємо, що в цій всесвітній історії Білорусь буде як частка Росії. Праблема ў тым, што акурат вось гэтыя змены для старэйшакласнікаў, яны адбыліся пасля таго, як там была нейкая заява амбасадара Расіі ў Менску, чаму ён увогуле такія рэчы вырашае, аб тым, што вось ёсць праблема, што ў Беларусі ў падручніках перыяд расійскай імперыі і Савецкага Саюза выкладаецца не так, як у Расіі. Маўляў, што інакш, таму што, вядома, што нават пры лукашызме, нават пры ўсім зомбаванні ў мінулыя дзесяцігоддзі ўсё роўна заставаліся сумленныя гісторыкі, людзі, якія пісалі падручнікі, якія ўсё роўна ўкладалі вось гэты патрыятызм дзецям, нягледзячы на пэўную цэнзуру, праз якую трэба прапівацца, і вось цяпер хочуць канчаткова, падаецца, зламаць гэтую сістэму. Разам з тым, калі мы кажам вось пра адукацыю, пра апошнія змены, я думаю, што вось найбольш кампетэнтна нам распавядзе нашая госця, гэта доктарка філасофскіх навук, прадстаўніца Святлана Ціханаўская ў пытаннях адукацыі, а таксама выкладчыца БДУ, былая выкладчыца БДУ, з намі на сувязі Тацяна Шчытцова. Спадарня Тацяна, вітаю вас. Вітаю, дзякую за запрашэнне, толькі папраўлю, нельга мяне так прадстаўляць як выкладчыцу БДУ. Я аднойчы выкладала там, але так, на умовах пачасоўкі. Як то кажаш, гасцявы прафесар, так як тут на захадзе прынята таксама казаць. Гэта быў адзін курс, мяне запрасілі, калі гэта яшчэ было магчыма, каб выкладчыкі ЕГУ выкладалі нешта ў БГУ. Бачыце, ось цяпер, вядома, такое запрашэнне немагчымае, але узяліся нават за тых выкладчыкаў, якія засталіся ў сценах галоўнага беларускага універсітэту. Падаецца, спадарня Тацяна, вось пасля 2020 года столькі ўжо і людзей пазвальнялі, і столькі людзей вымушана было з'ехаць за мяжу, столькі рэпрэсію, а ўсё роўна не ўнімаюцца. Ствараюць вось спецыяльную камісію на кожным факультэце, папярэджваюць, што кожны дэкан будзе адказны за экстрэмізм персанальна. Вось, на вашу думку, які ўвогуле сэнс у гэтых дзеяннях? Куды далей ужо зачышчаць? Так, гэта вось апошнія гэта навіны пра стварэнне гэтых камісій. Яны, дарэчы, цалкам прадказальны. Гэта ўжо пачалі выконваць загад Лукашэнкі, калі ён на сустрэчы з рэктарамі сказаў, што першае павінны забяспечыць умовы, каб моладзь нікуды не з'язджала, і павінны забяспечыць якасць адукацыі. І як ён інтэрпрэтаваў гэта забеспячэнне якасці адукацыі, я узгадаю, перш за ўсё выкладчыкі павінны быць лаяльныя, то бок выкладаць у ВНУ могуць толькі лаяльныя рэжыму, кадры навукоўцаў і прафесароў, а другое ён сказаў паглядзець, ці можа мае сэнс сакраціць даўжыню навучальных праграм. Тыя, якія былі 5 год, каб былі 4, тыя, якія былі 4, каб былі 3 гады. Вось так ён сябе прыкладна уяўляе інструменты павышэння якасці адукацыі і як прыцягнуць студэнтаў, абітурыентаў да навучання ў вузах. А калі казаць сістэмна, чаму рэжым гэта працягвае рабіць, ён імкнецца забяспечыць падмурак для свайго собственнага уласнага, прабачце, існавання.
Ему патрэбна сацыяльныя групы, на якія ён зможа сапраўды абапірацца. І таму вось гэты ідэалагічны прапагандысцкі складнік, мілітарысцкі складнік, ён праходзіць, ён тычыцца не толькі вышэйшай адукацыі, але, канешне, і школ. То бок пачынаючы яшчэ такога з дзяцінства, улада, рэжым зараз вельмі клапоціцца аб тым, каб як мага больш людзей, як мінімум баяліся ўладу, а паралельна, каб узмацнялася і павялічвалася вось тая сацыяльная група, якая, разумееце, будзе вось апантана неяк гэтым рэжымам, неяк пранікнецца яго ідэямі, яго устаноўкамі і будзе аддана гэтаму рэжыму. Дзеля гэтага ўжо на ўзроўні школ ствараюцца вось гэтыя ваенна-патрыятычныя класы, клубы, кружкі, адпаведныя лагера і гэтак далей. Пані Тетяна, ми ще поговоримо і про школи, власне, про ці так звані патріотичні гуртки, тому що це ж ми розуміємо, що це взагалі не про патріотизм, а про ламання через коліно дитячої психіки. А якщо говорити про студентів, відомо, що студенти – це завжди креатив, студенти – це завжди та молодь, та рушійна сила, яка десь хоче зламати систему, це десь бунтівники. А тут, коли вони вступають до вузу в Білорусі, у них є вибір або тікати, тому що їх там будуть ламати під систему, або все ж таки лишатися і підкорюватися. От, власне, яке тоді майбутнє у білоруської вищої освіти? Що буде зі студентами? Як ви вважаєте, як ви бачите, вони будуть більше тікати чи все ж таки будуть погоджуватися на ті умови? Я упэўнена, што моладзь будзе з'язджаць з краіны менавіта дзеля атрымання якаснай адукацыі ў такіх умовах, калі можна сябе рэалізаваць, сваю свабоду выбара і гэтак далей, свабоду прафесійнай самарэалізацыі. Але мы павінны разумець, што, канешне, з розных абставінаў не ўсе змогуць з'ехаць з краіны. Вось, канешне, вялікая частка моладзі застаецца ў краіне і будзе паступаць вось у гэтыя беларускія ВНУ, і тады гэта сапраўды такая цяжкае становішча. Мы ведаем з гісторыі, што шмат грамадстваў і таксама і ў савецкія часы прахадзіла праз гэтыя такія вельмі складаныя умовы ідэалагічнага ціску, абмежавання свабоды даследаванняў, асабліва што тычыцца сацыяльных і гуманітарных навук, канешне. Таму што вось у тэхнічных навуках, у фізікі і матэматыцы можна паступіць, атрымаць добрую адукацыю, вось, проста маўчаць наконт тваіх поглядаў такіх грамадзянска-палітычных, проста ніяк сябе не праяўляць у гэтых дзяржаўных інстытуцыях, каб не рызыкаваць сваёй свабодай. Пані Тетяна, я одразу вас уточню, ви ж працювали зі студентами, ви знаєте, що таке молодь, коли у неї горять очі. І як це, це ж ти сам себе теж ламаєш, якщо ти не можеш себе ніде проявити. Наскільки це важко? Гэта цяжка псіхалагічна і маральна такі выклік, але я думаю, што вось для таго, каб усё ж такі, што тут важна? Мне здаецца, важна, калі ёсць аднадумцы, калі моладзь можна ствараць такія суполкі, альбо нават калі гэта 2-3 чалавекі, калі ёсць з кем абмеркаваць і падзяліцца сваімі думкамі і сачыць за інфармацыяй, за тым, што адбываецца ў сусвеце, абмяркоўваць гэта. То бок вельмі важна, каб чалавек не аказваўся сам насам, вось са сваім гэтым пратэсным, нейкай такой унутранай незгодай, з іншымі імкненнямі. І тут лепшы сродак гэта камунікацыя з людзьмі, якія падзяляюць твае погляды. І, дарэчы, хачу, канешне, звярнуць увагу, гэта такая відавочная рэч, але ўсё ж такі, то, што акрамя такога інтэрперсанальнага такой камунікацыі жывой, ёсць сёння магчымасці онлайн-камунікацыі і са сваімі сябрамі, аднадумцамі, якія, мабыць, таксама беларусамі, якія з'ехалі,
але не толькі беларусамі, міжнародная камунікацыя, там дзякуючы валоданню ангельскай мовы можна ўступаць у розныя суполкі і абмяркоўваць там кіно, мастацтва і гэтак далей. То бок я спадзяюся на тое, што ўсё ж такі гэты ёсць адчыненыя фарматы для таго, каб не маўчаць саму сабе, да? Вось такой цалкам такой же паталагічнай сітуацыі не ствараць. Сапраўды, гэта трошкі нагадвае ўспаміны студэнтаў у 60-х гадоў у глыбокім такім Савецкім Саюзе, калі людзі нацыянальна арыентаваныя ўсё роўна неяк знаходзілі спосаб гуртавацца між сабою. Разам з тым, спадарня Тацяна, вось мы згадвалі ўжо пра тое, што ў старэйшакласнікаў цяпер так вынікае з фармулёвак, яны трошкі віцеяватыя, але так падаецца, што не будзе асобнага курсу гісторыя Беларусі, ён будзе ўключаны ў склад сусветнай гісторыі. І самае страшнае, што гэта сталася менавіта вось пасля публічных заяваў амбасадара Расіі ў Менску, так, якое увогуле мае дачыненне, здавалася б. Але так гэта адбываецца. І калі мы глядзім вось на гісторыю русіфікацыі, спачатку Лукашенка знішчыў беларусізацыю 90-х гадоў, так, усе школы амаль што перавялі на расійскую мову. Не даў развіцца, што ў нас дагэтуль няма ніякай свецкай навучальнай установы вышэйшай, якая цалкам па-беларуску выкладала. З 2008 года гісторыю Беларусі пачалі выкладаць таксама па-расейску ў школах. Цяпер увогуле у старэйшакласнікаў забіраюць гэты прадмет. Пачуццё, што вось нас, як вы ведаеце, як у той прыказцы, жабку у малацэ павольна вараць, так, каб яна паступова прызвычайвалася. Падаецца, што нас таксама паступова прызвычайваюць да таго, што Беларусь гэта як нейкая заходняя ўскраіна Расіі. Вось на вашу думку, як тут гэтаму супрацьстаяць, калі гэтая анексія ідзе такая сапраўды паўзучая, паэтапная? Да, як гэтаму супрацьстаяць? Супрацьстаяць гэта праз увядзенне новых праграм, новых падручнікаў у саміх школах, альбо ВНУ, гэта, зразумела, што гэта зараз немагчыма. То бок зноў-такі спадзявацца можна толькі вось на такую самаадукацыю, на тое, што калі мы пра такіх дзяцей такога невялікага ўзросту яшчэ гаворым, што будуць спрыяць таму, каб знаходзіць пэўную літаратуру, там таго ж Арлова, да? Мець дома кніжкі таго ж Арлова і чытаць іх разам з дзецьмі. То бок тут мы, калі гаворым пра тое, што адбываецца менавіта ў самой краіне, тут сапраўды сёння застаецца вельмі спадзявацца на тое, што вось менавіта бацькі праявяць такую дадатковы клопат аб тым, каб далучыць дзяцей школьнага ўзросту да адпаведных ведаў пра сваю краіну, літаратуру, культуру, гісторыю, вось такую нацыянальна арыентаваную. Таму што рэжым, канешне, взяў такі відавочны курс на аб'яднанне, на інтэграцыю з Расіяй, але гэта азначае такую фактычна такую культурную каланізацыю, працяг гэтай культурнай каланізацыі і яе ўзмацнення. Вось, і тут сродкі могуць быць толькі такія па-за межамі дзяржаўных інстытуцый. Пані Тетяна, а що, якщо ми говоримо про викладачів, так? Це ж, напевно, лишилися в Білорусі викладачі, які проти режиму Лукашенка, але, наприклад, вони не можуть з деяких причин виїхати з Білорусі, так само, як у нас є українці, які залишилися на тимчасово окупованих територіях, тому що у них там мама, яка лежить, не може вставати, чи там дитина інвалід, різні можуть бути обставини. І ці викладачі, вони змушені ходити на роботу саме в окупованій і в анексованій Росією практично Білорусі. Вони ходять в свій улюблений університет, але вони мусять викладати ось цей новояз, можна сказати так. Вони змушені співпрацювати з режимом. Ось якщо і вони відмовляться, як ви вважаєте, чи легко буде Лукашенку замінити їх на російських викладачів? І чи можемо ми очікувати в найближчому часі, що в білоруські університети прийдуть російські викладачі? Гэта нельга выключаць, што ў беларускія універсітэты прыйдуць прафесары з Расіі. І калі б не сённяшні палітычны крызіс, то наогул так абстрактна, калі гаварыць. Калі ва ўніверсітэт прыходзяць якасныя выкладчыкі з іншых краін,
з Россией, ну, тому что у России былі, можна там узгадываць некаторыя вузы, якія вельмі у міжнародных таких рэйтынгах займалі такія моцныя такія пазіцыі. Але ў нашых умовах, конечно, прыцягненне гэтых расійскіх выкладчыкаў гэта прывядзе толькі вось к узмацненню гэтай культурнай каланізацыі. Зараз гэта відавочна. Ці будзе патрэбна вось у школы нават прыцягваць расійскіх педагогаў? Я думаю, што гэта наўпрост з прагматычнага пункту гледжання, мне здаецца, гэта не вельмі верагодным. Ну, то бок, зноў-такі, мабыць, не выключана, але вось нават так прагматычна, калі думаць, меркаваць гэта, мабыць, не вельмі такі перспектыўны сцэнар. Таму просто вось само пытанне, якое вы ўзнялі, оно сапраўды вельмі такое складанае, цяжкае, таму што нашы педагогі, настаўнікі ў школе, сапраўды гэта вельмі цяжкі такі выклік, як у сённяшніх умовах выкладаць там, напрыклад, гісторыю Беларусі, так, альбо грамадазнаўства. Хаця, дарэчы, падручнік па грамадазнаўству яшчэ застаецца вось той, які з'явіўся ў 2019 годзе. Ён яшчэ такі, ён не дрэнны, не благі. Вось, але мы разумеем, што адбываецца зараз у школах, і тут мы разумеем, з якой рызыкай сутыкаюцца зараз настаўнікі, але я ведаю, што нават у сённяшніх умовах, калі дзверы класа зачыняюцца і настаўнік застаецца адзін на адзін з вучнямі, і нават калі у падручніку напісана нешта такое, зусім адыёзнае, неадэкватнае, вось усё ж такі настаўнік мае пэўны такой прастору для інтэрпрэтацыі, і ён вырашае, што ён скажа і як ён скажа, і што ён яшчэ парае, напрыклад, у сэнсе дадатковай літаратуры. То бок пэўныя магчымасці для таго, каб вось не стаць такімі роботамі, якія транслююць устаноўкі Грызлова, Лукашэнкі, да, і там Іванца. Вось. То бок пэўныя магчымасці ўсё ж такі застаюцца, таму што гэта пра жывую камунікацыю з дзецьмі. Це правда. Так, але просто якщо ми говоримо, згадуємо сюжет Вітовта і дивимося на те, що зараз відбувається, то як довго у них буде такий шанс викладати? Тому що в мене, наприклад, не викладач, а вчитель історії в школі, він також казав, що ось те, що тут написано в підручниках, та, які були видані ще до незалежності України по історії, казав, це все неправда, я вам буду розповідати правдиву історію. І мені пощастило. Але зараз, якщо викладач за закритими навіть дверима розповідає студентам, як було все насправді, розповідає правду, розповідає, з яким режимом вони мають справу. Але якщо ці студенти прийшли зі школи білоруської, яка вже знищена, то він весь час ризикує, тому що ці діти навчені вже стучати один на одного. Ёсць такія прыклады і у ВНУ беларускіх, у школках, я думаю, гэта ўсё ж такі такая хутчэй рэдкасць. Вось, але, канешне, напрыклад, у ВНУ выкладаць так вось аб'ектыўна гісторыю, сапраўды вельмі цяжка, можна сапраўды прывесці да таго, што проста у класе, у аўдыторыі нейкі студэнт проста пойдзе да гэтага прарэктара па ідэалагічнай працы, але да чальцоў гэтай камісіі па лаяльнасці, вось, і проста сапраўды настучыць. Але вось у школе, мне здаецца, тут магчымы больш такія гнуткія падыходы, каб вось не напрамкі супярэчыць таму, што напісана ў гэтым падручніку, але то бок настаўнік мае інструменты, на што звярнуць увагу і пра што гаварыць. Галоўнае, каб была такая інтэнцыя, каб было такое намаганне. Спадарня Тацяна, вялікі вам дзякуй, што далучыліся да нашай праграмы. З намі на сувязі была доктарка філасофскіх навук Тацяна Шчыцова, прадстаўніца Святланы Ціханаўскай у пытаннях адукацыі. Я вось толькі згадаў такі сямейны момант, сямейную гісторыю. Вось ты запыталася наконт настаўнікаў з Расіі, ці такое магчымае. У нашай гісторыі такое было ў час Савецкага Саюза, таму што мой дзед распавядаў, калі ён нарадзіўся ў заходняй Беларусі, і яшчэ пры польскім часе у школах была толькі польская мова, ён па-польску вымушаны быў вучыцца. Потым пры нямецкай адукацыі, як не дзіўна,
была беларускамоўная школа, а потым пасля другой сусветнай вайны у вёску прыехала настаўніца недзе з расійскай глыбінкі, і яна сказала: дзеці, я не понимаю па-беларускі, і ўсё. І па-расейску пачалі выкладаць. Вось, гэта вось прыклад гэтай акупацыйнай палітыкі. Так абсалютна. Таму, на жаль, нельга выключаць нават такога сцэнару, хаця тут бачым, што стаўку робяць проста на русифікаваных беларусаў хутчэй. Це правда. За час окупації частини України німцями справді працювали українські школи, працювали українські спілки. Тільки прийшла радянська влада, вона все знищила. Давайте подивимося на те, як на шлях становлення сучасної освіти в Україні з часів незалежності. Освіченість як чеснота передусім передбачає місію служіння громаді, місту, батьківщині. Очевидно, що йдеться не про псевдоосвіту, гонитву за дипломами і вченими званнями та ступенями. Реформування освіти в Україні розпочалося з моменту розвалу Радянського Союзу. Починаючи з 1991 року, закон про освіту постійно трансформувався. У документ вводилися зміни та доповнення, і все це з однією метою – пристосувати українську освіту до міжнародних стандартів. Після розвалу СРСР першим викликом стало те, що старі радянські підручники необхідно було переписувати. У навчальних матеріалах незалежної України з'явилися сторінки історії, які приховувала червона влада. Реабілітовано національних письменників та історичних діячів. Але виникали і проблеми. З 93 по 94 роки підручників не вистачало, і батькам доводилося купувати їх за свої гроші. Крім того, самі школи недофінансовувалися, а вчителі, яких було мало, жалілися на низькі зарплати. Втім, наступним кроком, який кардинально змінив освіту в Україні, стало приєднання до Болонської системи та введення ЗНО. Настав такий вирішальний момент, коли я мушу здавати державний іспит зовнішнє незалежне оцінювання, яке уже цього року поєднано із державною підсумковою атестацією. Система шкільної освіти вдосконалюється постійно. У 2017 році вносять чергові корективи в закон. Завдяки цьому зростає зарплата вчителів, школи переходять на 12-річну освіту, наголошується на важливості української мови та діють правила з атестації та підвищення кваліфікації вчителів. З 2018-го запрацювала довготермінова реформа освітньої галузі НУШ – нова українська школа з новими стандартами початкової освіти. Основна мета вчителя – зацікавити дитину до навчання. А у 2021 році взялися навіть за шкільне харчування. І відтепер радянська їжа і прилипаюча до тарілки каша замінена на сучасне і здорове меню, де школяр може сам обрати, що буде їсти. Якщо буде більше овочів, менше цукру, то це ж буде хорошо. Завдяки тому, що Україна перейшла на 12-бальну систему, кількість учнів, які лишалися на другий рік, зменшилася в 5 разів. Адже відтепер з'явилася об'єктивність у оцінюванні знань. Якість вищої освіти також зросла, натомість зменшилася корупція при вступі до вишів. Відтепер українські дипломи визнаються у світі, а у додатку до диплома обов'язково проставлені бали за Болонською системою. І тому, коли студенти потрапляють у європейський навчальний заклад, не виникає жодних проблем із розумінням рівня їхньої освіченості. Ще одна головна відмінність. Якщо за СРСР можна було отримати оцінку лише за присутність, то зараз рейтинг безпосередньо впливає на стипендію і на те, що можна перейти з контракту на державну форму навчання. Звісно, не усі викладачі сприймали це схвально, адже ламати усталену систему боляче і незручно. Часто виникали і суперечки. Зараз, якщо вони і є, то лишаються всередині навчального закладу. Викладачі звикли і до додаткової математики, адже їм на кожному занятті потрібно проставляти бали і брати до уваги цілу купу факторів, які передбачає той чи інший курс. Та найголовніше, студенти відтепер ходять до вишів за знаннями, а не за дипломом. Навіть зараз, під час Великої війни, і учні, і студенти, і викладачі працюють над своїм майбутнім. Студенти в аудиторіях, викладачі в окопах. Чути мене? Так, чути. Тетяна, тільки ось я хотів запитатися, наприкінці сюжету ми бачили чоловіка, який виглядає ось на зумі, якби він з війни, так? Так, і зараз це міністр освіти України, Олександр Лісовий. Так. Слухай, ну гэта сапраўды нешта неверагоднае, а ці таксама былі такія выпадкі, што не ведаю, можа, бо я бачыў, напрыклад, у сацыяльных сетках, як некаторыя студэнты, якія зараз на фронце, так, як яны, напрыклад, праз Zoom, вось дзяўчына ў акопе праз Zoom займаецца заняткамі ангельскай мовай, так, для мяне гэта быў такі пэўны такі шок. Ці ты ведаеш нейкія яшчэ такія
приклади, каб нешта такое адбывалася? Ну, послухай, дуже багато справді людей, які зараз служать в Збройних силах України, вони продовжують навчатися, намагаються здавати сесії, так, з окопів, з-під обстрілів, але якось долучаються до зумів. Дуже багато викладачів під час, наприклад, повітряних тривог включаються, або якщо вони знаходяться десь в такому місці, де лунає повітряна тривога, їм треба виїхати на роботу, вони не встигають, то вони включаються і проводять заняття через скайп. Таке є. І ти знаєш, мені здається, тут ще й ковід десь допоміг. Це смішно і страшно казати, але він так допоміг. От діти звикли до такого дистанційного навчання, тільки тоді воно було без вибухів і не в бомбосховищах. Принаймні в більшій частині країни, тому що на сході країни відомо, що війна була ближча. 10 років війни триває в Україні, нагадаю. Олександр Кондратюк, експерт з освітніх питань, засновник всеукраїнської освітньої кампанії «СЕТСАД», зараз долучається до нашого ефіру. От, власне, з ним поговоримо. Пане Олександр, я вас вітаю. Вітаю. Ми от говоримо про сучасні умови, в яких зараз живе освіта. От ми попередня частина програми, ми говорили про білоруських викладачів, про білоруських вчителів, про те, що їх змушують співпрацювати, про те, що їх змушують вчити дітей стучати один на одного, про те, що знищуються уроки історії Білорусі, а вчиться історія Росії. І ми говорили про те, що таким чином більшість свідомих викладачів, вчителів і дітей будуть тікати і шукати себе десь в Європі. Як зараз з українськими вчителями в Україні? Як багато зараз молодих вчителів і хто зараз викладає? Власне, про це ми також говорили. Згідно нового дослідження, лише там 5% є вчителів, які до 25 років наразі працюють у школах. Разом з тим, якщо подивитися на вступ до педагогічних університетів, то дуже багато людей туди вступають. Але є певні нюанси, певна проблема. Туди вступають люди з дуже низькими балами НМТ. Тобто педагогічні спеціальності в Україні, їх намагаються якось підіймати попит, щоб отримувати більше викладачів, бо вони завжди в дефіциті. Але це не зовсім працює на практиці і зрозуміло чому, тому що туди просто зменшують прохідні бали, збільшують кількість бюджетних місць, попиту серед випускників з престижними балами, на жаль, маловато. І виходить, що туди вступають там 10-20% тих, хто хочуть стати педагогами, і там 80% тих, хто просто більше нікуди не вступили, а вищу освіту в нас в країні прийнято мати, бо інакше це якось, як це не мати вищої освіти? Наразі вважається так, хоча з цим борються, показують, що абсолютно всюди в світі немає такого високого коефіцієнту вищої освіти, і в нас зараз зменшують кількість як таких ВНЗ, планується об'єднати, укрупнити, це називається, кількість ВНЗ з 170 державних до 100, щоб вища освіта була дійсно вищою, а ті, хто трошки не тягнуть по акредитації, називалася там профтехосвітою і так далі. Тому всі працюють посилено в державі над розвитком профтехосвіти, над зменшенням кількості вищої освіти, і в тому числі потрібно працювати над нею правильно. Наприклад, щоб в школах працювали педагоги і молоді, і неважливо навіть питання не віку, питання лише конекту з дітьми, тому оця молодість викладача, вона асоціюється з тим, що просто будуть люди на одній хвилі. Неважливо, викладачу може бути і 20, і 40, і 60. Питання лише, щоб він дуже добре розумів дітей, використовував сучасні методи в освіті і все працювало. Так от все це починається з педагогічного вузу. І коли у нас в деякі престижні педагогічні університети, наприклад, в місті Київ, в столиці, прохідний бал на вчителя української мови сягає 138 балів, а це 35-40% правильних відповідей на мультитесті, то, самі розумієте, коли педагог майбутній має лише третину знань як таких, а, наприклад, там на філолога просто, на вчителя, не на вчителя, а на історика просто, наприклад, а потрібно мати 180 балів, а це 90% правильних відповідей, то це викликає певне настороження. Тому хто працює в школах, стараються всі, працюють всі. Дуже багато ми проводили один з заходів на Житомирщині. Буквально минулий четвер там були присутні весь район. Це четвертина області педагогічного складу. І це люди стараються, люди працюють як можуть. Разом з тим не вистачає адаптації. Часто не вистачає адаптації під нову реальність. Тобто,
новітніх методів, коли нам доводиться працювати в онлайні повністю, в деяких регіонах взагалі освіта як така не відбувається, вона, знаєте, на папері існує, наприклад, коли хтось навчається десь в якійсь умовній школі в Донецьку, якої як такої практично немає, а це теж нове дослідження, яке показує, що є такі школи, де просто потрібно платити заробітну плату викладачам, і для того там треба, щоб числилися діти, а насправді їх там як таких немає. А якщо відбувається освіта, то часто вона відбувається онлайн. І для того, щоб вона відбувалась, необхідні новітні методи. LMS-системи – це такі собі всесвітньо відомі Learning Management System, тобто системи управління освітою, які дозволяють на єдиній платформі там і проводити заняття, і переписуватися всім разом, і електронні журнали там мати про успішність, і конспекти, автоматизовані тестування і так далі. Без таких от потужно розвинених систем онлайн освіти як такої може просто не бути. Бо проводити через Zoom все те, що відбувалося в офлайні, просто розповідаючи з уст в уста, і донести це викладачеві, який не є діджиталізований, на аудиторію 30 людей, наприклад, 30 дітей, які можуть бути ще й трохи не замотивовані, бо десь там, можливо, їм не до кінця цікаво чи не зрозуміло навіщо, то це викликає певні проблеми. Тому зусилля педагогів в Україні наразі шалені, якщо говорити відверто, щоб підтримувати хоча б пристойний рівень освіти дітей. Це все робиться. А вось вы таксама згадалі пра тое, што плануецца такое узбуйненне вышэйшых навучальных установаў, што вось гэты каэфіцыент вышэйшай адукацыі магчыма не адпавядае якасці, але разам з тым, на вашу думку, ці гэта добры крок, можа быць, гэта ёсць пэўны такі плюс старэйшай сістэмы аб тым, што можа больш людзей мела гэтую вышэйшую адукацыю, хай сабе і не настолькі можа якасную, як, напрыклад, у заходніх краінах. Нас, власне кажучи, знаєте, списується з Європи. Це не те, щоб є щось погане, тому що у них робочі системи, і ми можемо просто їх переймати. То ми і переймаємо. Це розумний крок. Варто називати речі своїми іменами. Якщо це не зовсім вища освіта з точки зору рівня, то просто потрібно змінити парадигму мислення, що нормально мати середню освіту, що так відбувається у всьому світі. Називати це профтехучилищами, і це дасть змогу навчатися не там 4-6 років, а 3 роки, як в профтесі. Це буде дешевше для людини, це буде доступніше. І це насправді буде просто визнання реальності, що насправді не всі ті вузи зі 170 державних вузів, які наразі існують, дають реальний такий потрібний рівень вищої освіти. Ними важче керувати, бо їх більше. І просто знаєте, в чому справа? В нас кількість студентів зменшилася за останні десятиліття вдвічі. І тому фактичність вузів, кількість повинна зменшитися вдвічі. Пане Олександре, крок. Пане Олександре, коротке питання, але дуже важливе. Знаємо, що зараз в деяких університетах, училищах, здається, в училищах так будуть викладати окремі будуть такі курси. Поправте мене, якщо я не права, коли будуть вчити складати безпілотники. Крім того, в школах зараз не уроки патріотизму, а уроки вивчення власної історії, уроки вивчення власної батьківщини також додаються. От що у нас з цим з патріотичним вихованням і що додалося в умовах війни? Які, можливо, нові предмети? В першу чергу, де найважливіше, це питання історії. Не треба навіть додавати нові предмети, потрібно просто грамотно простежити, як вивчається історія. Коли я навчався в школі, це було до 14-го року, але не так давно я не навчався в школі в 90-х, це було вже чи навіть до 14-го року якраз. І знаєте, що там було? Коли нам на уроках історії розповідали про історію України, то казали, Україна в складі Радянського Союзу. Але Україна під окупацією Німеччини. Тобто, бачите, які різні поняття, як ніби там ми добровільно війшли, а тут нас окупували. Але насправді ситуація була ідентична. Україна окупована Радянським Союзом і Україна окупована Німеччиною. Отак потрібно було це називати. І це свідчить про те, що ще до того часу, зараз це вже трохи прибрали, зараз історія є більш правдивою, але її потрібно робити максимально не тільки такою, знаєте, науковою, коли ми... викладачі історії, які сповідують таку філософію, що треба все максимально об'єктивно висвітлювати, що там Сталін, мовляв, колись писав в якісь молоді роки політику українізації, що, мовляв, він не такий, то поганий. Не такий поганий, оце ми від Путіна чули. Але це суто їхні наративи, чому вони не цураються в Росії поширювати все найгірше про Україну і все найкраще про себе. Чому ми тоді намагаємося бути такими об'єктивними і не поширювати реальну правду про цих діячів СРСРівських, типу Сталіна, про його розстріли, репресії, голодомори і так далі?
Пане Олександре, щодо нових предметів, чи справді зараз дітей будуть вчити складати безпілотники, тому що дуже мало часу, чи є нові предмети? Говорять про те, що в школі будуть навчати, запускають пілотні проєкти про це, разом з тим, що важливо, запускають окремі спеціальності оператор цивільних дронів в профтехучилища, а звісно, цивільні дроні можна і на військові перекваліфікувати людину вже в процесі. Тому так, над цим працюють, і це буде як мінімум в середній освіті, в профтехучилищах, а певно, що і в школі трохи теж. Це така освіта в умовах війни, і це правильно. Пане Олександре, дякую вам. Олександр Кондратюк був разом із нами на зв'язку. Спадарства, я вас толькі гэта паслухаю, хацелася б дадаць пра тое, што вось ва Ўкраіне ў вельмі цяжкіх умовах адбываецца цяпер навучанне, адукацыя, але гэта, што важна, адукацыя здаровая, адукацыя, якая ў свабодзе, калі ўсё ж такі ёсць магчымасць развівацца ў сваім нацыянальным рэчышчы. І я вось менавіта гэтага зычу таксама нам, беларусам, каб у нас адукацыя ў Беларусі нарэшце была наша родная беларуская. Слава Украіне! Жыве Беларусь!